Hello, Chin Kuki Mizo Zomi chate anga tepnomna khat kahin nei nomin, kei kahile Boigin Singson kahin, Israel a um kahin, tua kahin seinom pen chu ahile, Manipur thuboi le boi ihesoh kei uvin, eiho tha le jung in la pang thei tapouvin. Ahiti jeh a chun, WhatsApp group, Chin Kuki Mizo Zomi WhatsApp group ma patna, tepnomna ahung kinei chu ahile, mun chom a um hita jongleu hen, tha le jung in pang thei hih jongleu, taona toh tho in, cheng khat cheng ni cha in pang u hite, tia kahin tepnom nahiuve. Koitabang panpi nom na um uva, panpi thei ding dinmun a na um uva ahile, GPay number screen a kitahdoh ahi, cha hi panpina nana thot thei u ahi. Aban tengle koitabang GPay a thot thei lou, itiham process hedai lou um ahile, le group description a jong hin um intin, a process ding dan ahiloule athotna ding, cha hi nana thot thei u ahi. Khai e, pangkhom taute, Chin Kuki Mizo Zomi chate, mun chom chom a um hijongleu hen panna thei thei in kalsong u hite. Manipur a nunao chapang lungleng vai, neh le don ding neilou, kina neilou ho, eihon gal a patna iti mo vet diu ham. Tha le jung pang thei tahih jongleu hen, taona toh tho in, sum neo khat khat, cheng khat cheng ni in panpiu hitin, khatvei an ajon thei nau hijongle, jong chu ipan thei nau ahi. Lungset in athot thei thei in ana thot cheh u hite, kakipah e. Amasapen in kanam mipite jouse, Kuki Chin Mizo min in kangailutna le kajana salam kahin bol e. Keima kahile Margaret Chongloi kahin, nangho henga kahin seinom chu ahile, Manipur gamsunga thilsoh ihetsoh kei diu tahsan ahi. Hiche jeh chun tha le junga pang theilou jousen ingailutnau vetsahnan, atam le thu, om thu hilouvin, ipan thei dan cheh cheh un pan nalah u hite tin, Kuki Chin Mizo WhatsApp group min in temna kahin nei e. Amasan muntina um sopi u le nao, Chin Kuki Mizo chate ho jouse, kangailutnau le kajanau salam kahin bol uve. Kei kamin ahile Kennedy Kipgen kahi. Chin Kuki Mizo chate ho henga kahin tepna nom chu ahile, tu condition Manipur a isopi u le naote ho adinmun u jong ihesoh kei uvin, imit tah uvin jong imu uvin, tha le jung in ikithopi jou pouvin, hijeh chun tunia Chin Kuki Mizo chate ho kahin tepna nomna chu ahile, gampam a um hon tha le jung in kithopi jou tahih jongleu hen, sum le pai a kithopi ding ti hi tohkhompi u le nao ho toh hin kikelkhom in, hijeh chun atam alhom thuchom ahin, hijeh chun ijo khamkham uvin panla khom cheh u hite tia Chin Kuki Mizo WhatsApp group min a nang uva tepna le ngehna kahin nei ahi. Kanam mipite ho, aye, kinungtoh tau hitin, panla khom tau hite. Ahin pehna ding number hi anoiya ahin kikoi in, hiche GPay number ahin, ahilouva ahile bank account number ahin, abona hiche hi description a hi ivet uva, hichea kona hi kithopina ihin peh thei u ahi e. Kanam mipite ho, nang uva kahin tepnomna achaina chu ahile, kilungtoh u hitin, panla khom tau hite ti chu nang uva achaina kahin tepnom nau ahi e. Amasapen in, kanam mite ho, Chin, Kuki, Zomi, Mizo, nabonchauvin kajanau salam kahin pe uve. Kei kahile Miriam Lhungdim kahin, Israel a um kahin. Tuchung Manipur boina hi akipon alheh jengin, adehset a galjam a um a, in le lou kihalpeh a, galjam a um chapang neocha cha ho, abana tehse, chu kangaito tengle gamlah a, galjam a an neh ding theilou a, neh ding ima neilou a hinkho aman ho kagel tengle, ka an neh kon tengle khun, hiche bou chu kageldoh in kei hi, an jong kadu ji pon, ahinla Pathen in dam le bit a eikoi uva, neh le chah jong chu nehih u jongle hatna, damtheina apeh diu hi kakinem in, Pathen koma taona jong akimang jingin ahin, kanam mite ho, Pathen in Israel te Egypt a kon ana puidoh lai u chu geldoh u hitin, Egypt a kona Israel te ana puidoh lai uva chu Pathen in akilhonpi tobang uva chu Pathen ihet poupou ahile Pathen in eikilhonpi u ahi ti hi igeldoh jing diu ahi ti chu nasuhmil lou diuvin kahin tem uvin. Chule tuchung boina a panpi ngaite panpi ding ti hi ahin. Eima ho le eima ho ikilungset le koi ham eikhoto diu, eilungset diu, chujeh chun Nang nanei in kei kanei poi, kei kagenthei ati louvin, inei khamkham uvin, Chin, Kuki, Mizo, Zomi, amaho akithopina dingin pan nasatah a ilah diu ahi ti chu, inei khamkham chau hijongle, chea chu pan ilah khom diuvin kahin tem uve. Chu kei jong hilang gam a, Israel gam a hi, bolthei lah kanei pon ahinla, taona toh thoh a pan kanlah jing ahin. Tichun nana suhmil lou diuvin kahin tem uvin, mihem kiti hi kilungkhat, ucha kiti hi kilungkhat angai e, chutobanga chu insung khat jong ikilungkhat lou tengle, hahsatna tampi kitoh ahin, kilungkhat hi apoimo dan, chun nana suhmil lou diu ahi. Kei jong Naga gal lai chun gal kana jam in, hahsatna jouse hi kana het ahin, chujeh chun, tua galjam a an le lou tui don lou a um ho, in le lou kihalpeh ho, athi, insunga athi amang um ho jouse kageldoh tengle, gampam um akihi vangin nomtah in akium deh poi ti chu, kahin seidoh nom pen ti chu, tunia kanam mite hang uvin lang hat uvin ti chu, kahin vailhahna nom ahi e, Pathen in na umpi jing tauhen.